Kardom solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan tame. Pini neli nanglitum aphan video nangvanpi lake nelitum arong kedam atovar ko-ansi develop man mate develop le ma. Non BJP sorkar charibom ko-ansi develop nangvanpi ma. Kachipu ke latum alanglitum hodai chipu ke develop pilo Karbi Anglong pusi chipu bonsitame la neli lake real lo. Real video nangpaklang pol nelitum arong kedam la Lumding Road na Diphu pen kevang Lumding Road lapu 12 kilometer pen lapu left side nat ho. Kechengsi ke Kako arong, Kako arong puripo, Kosari arong, ladak pen Khojilbon, Khojilbon det pen Tamulbari, Tamulbari det pen nelitum arong lo, Sarthe Phangcho arong, Sarthe Phangcho arong pen aro damthupo, Terang arong, Kangbura Terang arong, la Kangbura Terang arong pen damthupo, pra ke, Garo arong, Garo arong pen damthupo, pra ke Karbi arong lo puri ponthupo aro kosonlo, Bithilangso, Bithilangso pen pra ke Nailalung railway station lo. Apotsi labang nelitum aningkanvang, pining ningkan chot pu lapu lilo, aningkanvang, ningkanvang ta lapulo yok. Kecheleng atovar keso ke-un-e ahut tame lasonlo, mate, aningkanvang sitame lasonsi nelitum chechak ponlo yo. Non nanglitum aphan paklang ponlo yo, lahelo yo nelitum arong kedam atovar lo. Lapuson henlo yo. Lang ponnon nanglitum sitame. Development ko-an do ma ave ma. Jo, jo lang yo. Jo, evam bong don don do lahai huli ke konat ersi. Gari kevang er un un depo by chance emergency keso. Star Life sitame lake chepon masi un-elo lake yo. Jo. Jo. Anuk pikpik an jo. Lapuson lo ningkanvang ningkanvang ta. Lapu non neli kathai lake main road na kedam atovar lo. Dak ke la Khojilbon pen Kako, Khojilbon pen Diya Iktha, Khojilbon pen Tamulbari, laso angbong lo lake. Anke lapu na abang ke Diphu dam tovar lo. Dolang lapu dan ta lason side lo. Jo lang ingon yo. Lason, lason son ke nangchelang nai mati yo. Jo, jo, kahar nuk ke jo, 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 jo. Jo lang tha yo don marli atum lake neli. Nanglitum aphan nangpachobai pu ta kam kali lo. Non neli tame hem chedampo pulo yo. Mo sitame lason awostha yo. Mane lason lo yo. Kahar nuk thu ke yo. Evam adon adon do laso huli kahar nuk thu ke. Lalo yo. Kepadam nangpung ke na konatsi kedam un er er dai mati di. Non ladak anchot dopelo don marli atum. Ho la ephrang vang an ta lapulo rong rele tik an lo. Jo. Amo auto pen evang num dam e par eprat lo. Kedam athai si avedet hulik side konatsi dam pa, kedam ya athai dolang mati pape ya athai dolang yo. Lapulo yo. Tokjir alo pen nangpale non, lalo te kamatha nangji ason masi ave pupu bonsitame, memorandum ta ko-an batai ko-ansi thondam de nang la. Di. Jo. Jo don marli atum yo. Lang ik tha. Evam adon pu ya jo. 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 Konatsi pachorai lang mati. Develop le ason ne, develop le puno. Lasi bisi koi ke hedi. La non council along kangni prong la fan chudu phai phai isi arum do pame pame dada me di. Bisi bhag la keduk kelak rong arat asor masi chelang nangji athema kopima pute rong asor jongsi bor-i e, bor-i alangtum aphan, jakong horang pidunde pute alanglitum non son son ke council along anghoi along kangnidunji ke alangtum upai masi ave mati di. Lasi ilitum rong alanglitum aphan council along pani ya arnivang phen vachidu phoi isi arum pado tame lata ilitum rong asor kejurdun mande kabor-idun pen ajoine si alanglitum tame lason a isi arum along dodun long mate kethe keding pen tame chit pachinidun long mate chethan chingkidun long mate ajat ason same hem rit tangka mahap same la keduk aso rong asor atum si bisi bhag ke latum kerap mate patirpi kejur ajoine si alangtum tame lapuson angdeng ke-un kedodun long mati di. Lasi tovar vanji mentune akai same tovar vanji pute la rong kedo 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 atovar si rong angbong angbong tovar si van nangpo. Rong ave pen pen atovar nat pon tha pon phru bang suli lelo mentune le vanji same. Labangso arong lake Non akimi arong lapuson kalilo, ningkan 203 ni le-etlo. Apotsi kami thelo bu. Gari, auto chingkoi krum lo dai yo. Don phai. Lasi neli ahin pen same la kethe keding atum aphan me choningrilo. Labangso nelitum kedam arong, nelitum arong kedam tovar la 12 kilo to direct railway station. La rong kedo kedo atovar labangso new road construction abang non mana issue pinangpo. La election nanglele aphrang aphrang si nang election pune nangpo, la election hailote nangsemar pivekpo, labang kali dan nangpo. La non election nanglele aphrang si nang bonai pilap nangpo. Nelitum non pining ningkan si hini pu alam li aningkan ningkan ta lapulo. Apotsi neli ahin pen same nanglitum aphan tame choningrilo ya. Kethe keding atum aphan tame, la council along kangni atum aphan tame lasi labangso a road abang ke new road construction abang ke non amat si nang issue pinangpo. Lasi neli isi pachini alamthe dolang. Rong tovar me heno kecholong kejun long, long ma longle ma, kosonson ma, lang do ma, me do ma, mante hem do ma, tovar do ma, lahai ke do ave tame rong atum si chechini, lapen kesung det abangphu atum si chechini. Lasi neli ta inut rong aso pina apotsi nelitum arong kedam tovar abang ke ahomoisa kosonson ma problem labang ke neli sitame chechini pame, lasi kesung thektiklo. Damno ekeng pen anta damno, gari, auto, bike abang ke aphi alamlo si ekeng pen anta kedam chetorok lapen pin a problem ithelo. Lasi prapjin pen issue serak rak nangpo laso atovar aphan abang ke. Lapen ison alam neli pachini thuji. Nanglitum council along nangpangni dunlong, non fan pachidu phoi isi arum paka paka, lapen kethe keding atum pen nangpachingki dunlong, pachethan dunlong, nangpachini dunlong ke lake nelitum rong aso atum nangkejur mante, nangkejur dun mante ho-or nangpidun. Laso ajoine si nanglitum sitame pini labangso angdeng an tame kedo dunlong, mante chingki chethan dunlong, mante kangni dunlong, inghoi pen sitame. Apotsi nanglitum sitame, nanglitum aphan nangkerap sonthot si nelitum rong aso aphan sitame prapjin pen nang la nana la, only that lapu na asat hanchot pupelo, nahok tame la atok ano kedo do, la tovar chadi chadi atum aphan an abang ke bonai pisi kemeji. Athema nanglitum aphan non CM, EM, MP, MLA nanglitum aphan arpu nangpaman long, mante dak council along nangpangni dunlong, lake nelitum nanglitum lason cheman ra komane aphan, komane nangli keklem akam chokchelo, nang oppose nop te lahan jail beng-on mante theng-on chok-on, ahem damra thengnam-on choknam-on mante jail beng-on, laso aphan han le nelitum nanglitum aphan nang abor-ipi kali, mante nanglitum aphan sitame ho-or nangpi kali. Konat nama nelitum tame mo aphi laso amonit CM, EM mandet council along ingni dunlong lote nelitum rong asor, rong aso atum kesung keboi pen chenglok pirthe asap uba varsai kemeloi mane pu aphan si nelitum sitame nanglitum aphan jakong horang nangpidun, lapen non labangso angdeng an sitame nanglitum aphan nangpangni dunlong, pachingki dunlong, pachethan dunlong. Kaprek kaprek amonit akethe keding atum tame nanglitum chingki dunlong, chethan dunlong. Nelitum ho-or jakong horang bidi sore nangpidun, mante nangkachinghon pen nanglitum aphan nangpahai si nanglitum tame non pini arni an sitame labangso arpu kelongdun. Lasi neli lam ningje-elo lapu-an avelo, apotsi la nelitum arong la 12 kilo to Nailalong railway station tok an abang ke la new road construction abang ke issue paprap nangpo pusi neli ahin pen tame nanglitum aphan suri suri choningri padikrimlo. Lasi pini a-video ke lapu-an avelo, don marli atum. Lasi nanglitum sitame labangso a-video share tha. Kethe keding atum pachetheklong nang. Lasi pini a-video abang lapu-an avelo. Lasi dome thakme neli tame kangtinglo jo, lasi hem chedam thupo tovar heno hena pen jo. Tongtong lele lang.